Sabaa hayır olsun, Gagauziya, hepsinizä deerim. Umutlanêrım, ani bu gününüzü çekettirersiniz GRT kanalınnan. Kalın bizimnän, mutlaka sizi bekleer bir şen hem havezli programa. В моем доме есть фото, на котором мы вдвоём. В моем сердце есть кто-то, кто не даст мне покоя. И я буду фрегатом пролетать сквозь сомнения, чтобы снова когда-то выиграть наше сражение. И я буду фрегатом пролетать сквозь сомнения, чтобы снова когда-то выиграть наше сражение. Только как бы не было ветром наш белый парус, я хочу, чтоб ты знала, я люблю, я останусь. Только как бы не было ветром наш белый парус, я хочу, чтоб ты знала, я люблю, я останусь. В зеркалах моих комнат ты кружишь в лёгком танце. Слышу ласковый шёпот: надо просто остаться. Что искал в этом мире, оказалось простое. В рамке яркое фото, на котором мы вдвоём. Что искал в этом мире, оказалось простое. В рамке яркое фото, на котором мы вдвоём. Только как бы не было ветром наш белый парус, я хочу, чтоб ты знала, я люблю, я останусь. Только как бы не было ветром наш белый парус, я хочу, чтоб ты знала, я люблю, я останусь. Только как бы не был ветром наш белый парус, я хочу, чтоб ты знал, я люблю, я останусь. Только как бы не был ветром наш белый парус, я хочу, чтоб ты знал, я люблю, я останусь. Только как бы не было ветром наш белый парус, я хочу, чтоб ты знала, я люблю, я останусь. Только как бы не было ветром наш белый парус, я хочу, чтоб ты знала, я люблю, я останусь. Я хочу, чтоб ты знала, я люблю. Dün, çiçek ayın 27-sindä, Gagauziyada nışannadılar gagauz dili yortusunu. Bu gün bütün avtonomiyada geçti türlü yortulu oluşlar, hem dä oldu taa bir oluş, neredä "Ana tarafım" rok grupası temsil etti kendi türküsünü, "Ana dilimiz", ölä dä onun adı. Rok grupa toplandı diil çoktan, ama o zamandan beeri onnar folklor türkülerini yazêrlar kaver. Vererlär eni yaşamayı onnara. Bölä onnar isteerlär gagauz dili ötsün taa aşırı, korunsun hem ilerlesin. Biz isteeriz ilerletmää bizim gagauz dilimizi, neçinki çok beeneriz bizim paalı dilimizi. Onuştan yazdık, kurduk bölä bir türkü. Bän sanêrım, ani bizdä oldu gözäl. Klipi çıkarmaa bizä yardım etti Kultura bakannıı. Çıkardık onu Komratta. Bütün grupa "Ana tarafım". Aha, bütün grupa "Ana tarafım" pay aldı bu çekimnerdä. Grupa kuruldu 3 yıl geeri. Biz isteeriz tanıtmaa küçüklerä, uşaklara, angılar seslämeerlär gagauz halk türküleri. Biz çalêrız halk türküleri eni stildä, rok-folk stildä. Da sanêrız, ani bu işlän biz tanıştıracez uşaklara bizim stilimizi, bizim halk türkülerimizi eski. Biz diil çoktan verdik bir konţert bizim Valkaneş liţeydä, Должненко. Uşaklar çok beendilär. Bän sanêrım, ani bizim neetimiz dooru. Savaşêrız ilerletmää taa öteyä. İsteeriz kurmaa başka türküleri, eni türküleri. Büünkü gündä bizim türkümüz, misal, bir, yazêrız kaverleri eski halk türkülerinä folk-rok stilindä. Bän görmedim bizim Gagauziyada olsun folk-rok. İstedik grupaylan denemää. Toplandıydık, bir gün çalardık rus türküleri, angliyskiy türküleri. Çaldıydık onnarı, hem ilkin sora bän denedim çalmaa bir eski türkü var bizdä, "Oglan". En önemli türkü, allelem, bizim Gagauziyada. Bän çekettim onu çalmaa akordeonda. Bizim çocuklar çok beendilär, istedilär birazcık yapmaa bir akompaniment, ama rok instrumentlerinnän. Çok gözäl oldu, biz beendik, bizim grupamız beendi. Onuştan da çekettik işlemää. O diil pek aar stil, neçin ani rokun var направлениялары çok. Biz işleeriz aar направленияларınnan. İlin olsun seslemäk için uşaklara, büüklerä, beensinnär hepsi. Çok tatlı dildän. Bizim gençlär brakêrlar kendi dilini kırıp, yabancı dilä uşakları üüreder. Korumaa unutmayacez, nasıl yapardılar eveldän. Gagauzça lafedecez, uşak utanmasın sora dünnedän. Az kaldı gagauzlar, unutmayın dilinizi, unutmayın köklerinizi, ana topraanızı, bizim Gagauziyayı. Korumaa unutmayacez, nasıl yapardılar eveldän. Gagauzça lafedecez,